Hammağı Kise Milevşe Ramazановнаның материалдарын алды, бик матур материал. Мәрим апай карап сыккандыр, Мәрим апай рөхсәт итһә, без YouTube каналына һалабыз. Һәм бына шундый материалдар, бәләкәс кенә матур гына материалдар булһа, һездә үзегезнең җитәкчеләр белән һөйләшеп, үзегез белән киңәшләшеп, халык торһагыз бик әйбәт булыр инде. Чөнки бына ошо укулар, ошо Мәрим апайның YouTube каналындагы битендә шундый матур яйлауга материалдар йыелды. Бына һеҙгә инде июнь айында көндөзгө ял үзәктәрендә шәясәкһегеҙме, ҡала ситендә урынлашҡан ял үзәктәрендә эшләйһегеҙме, профилде ял үзәктәрендә эшләйһегеҙме, һеҙгә материалдар әҙер. Һәм мин бик үтенеп һорайым, материалдарығыҙ булһа ебәрегеҙ. Бына мин беләм, Баймаҡтарҙың бай материалдары бар. Мин тәжрибәле булған кешеләрнең турында әйтәм. Азбира Магаруфовнаның материалдары әйбәт, Алия Асхатовнаның, Алия Марсовнаның материалдары әйбәт, Гөлнара Алыуҙың материалдары бик матур, бик күп ине. Шуларҙы ҡыҫҡартып, матур ғына әйтеп, күп ҡараһанда күп булһа ла һәйбәт булмай бит инде. Бөтә шулар материалдарҙы туплағыҙ. Һәм һеҙгә ошо йәйләүҙе үткәрергә шул тиклем һәйбәт була тип, мин көндә һайын ҡабатлайым булып сыға инде. Мәрим апай, әйҙәгеҙ һүҙҙе һеҙгә бирәйек. Хәйерле кис, хөрмәтле туғандар. Бәлки кемдеңдер сығыш яһағыһы киләлер. Телегә сыттып торалар, күңеле тулып киткәндер. Әйтегеҙ, сығыш яһағыҙ. Сөнки ни тиклем күберәк тәжрибә уртаҡлашабыҙ, шул тиклем яңа килгән кешеләргә лә йәйләү өсөн ҙур мәғлүмәт булыр. Ғөмүмән, менә YouTube каналдың килеп сығыуына мин үҙем ҡыуанам әле. Һеҙ нисектер, мин ҡыуанам. Сөнки унда хәҙер бөтөн мәғлүмәт бар. Ҡала эргәһендәге загородный лагерь тип әйтәбеҙ. Ҡала эргәһендә ял итеү үҙәге өсөндә бар. Мәктәптә көн һайын килеп ҡайта торған дневное пребывание тип атала бит инде рәсми рәүештә. Уның өсөндә бар, бына бөгөн әле эстәр тамаҡтарын һалдыҡ. Һәм башҡа шул тиклем материал күп. Балаларға күрһәтеп, үҙегеҙ ҡарап, аңлап, инде белмәйем, һеҙгә 21 көн генә ул тиклем материалды һыйҙырырға хатта форсатығыҙ да булмаҫ. Балалар, апай, 2-нче йылға киләйек тип әйтеп ҡайтып китәләр түгел инде. Урал Батыр уҡыуҙары буйынса шул. Хәҙер йәшәй торған илем бар, 50 түгел. Бына илгә бәйлелек, илгә булған һөйөү, илһөйәрлек беҙгә ҡасан һалынған. Шул Урал Батыр эпосы ижад ителгән саҡта уҡ беҙҙең ергә ҡарата, илгә ҡарата һөйөү тойғоһо һалынған. Шуға беҙ балаларға аңлатырға тейешбеҙ. Әлбиттә, хәҙер сит ил ишектәре асылды, рәхәтләнеп, тегендә барабыҙ, бында барабыҙ. Ләкин йәш саҡта ҡыҙыҡ булһа ла, беҙ күҙ алдына килтерергә тейешбеҙ, 40 йәштәрҙе үткәс нисек була икән. Медицина, рәсми медицинала раҫлай ул, ғөмүмән кеше тойғоһо яғынан ҡараған саҡта ла 7 йыл һайын кешенең тышҡы физик яҡтан да һәм эске рухи яҡтан да үҙгәреш кисерә. Шунда 42 йыллыҡ башлаған саҡта, 42 йәштәрҙе үткәс, 42 бит инде, 42 йәштәрҙе үткәс, 7-нче йыллыҡта кешелә һағыныу тойғоһо башлана. Ошо һағыныу тойғоһо ул иҫ китмәле тойғо, бигерәк тә менә беҙҙең башҡорт халҡында ул көслөлөр. Сөнки беҙ бына ошо ергә бәйләнгәнбеҙ, ошо ерҙе бирмәйбеҙ тип ошонда йәшәгәнбеҙ, иҫ китмәле йырҙар ижад иткәнбеҙ, эпостар ижад иткәнбеҙ, мәҡәлдәрбеҙ, һәр йылғаға, һәр ташҡа, һәр тауға арнап беҙҙең легендалар бар. Бына был бөтәһе ерҙе һөйҙән килә. Һәм ошо беҙҙең үҙебеҙгә лә, балаларыбыҙға ла бөтәһенә лә һалынған. Йәш
Ana ben anlap gitmeyi. Ana ballara şu anlatırga diye. Ballar kişi ömür boyu yaş bulmay, ömür boyu türlü illerden kırık yakların, motor binaların taraf yürüyümüne gine kıvırsınmay, dingi boylarında yürüp yürüp türlü hayvanlarga, kuşlarga kıvırsınıp yürüp tropik yaklarda ömür boyuna barmay. Buna elek eyte tırgaylar. Armiyalama oturup kalha, kayda oturup kalha, büyügen yere kalmagandır avulda. Büyügen yere avulda kalha, kalkınıp kaytıp eterildi. Şunahmak, tuğan ilden yine tartıp turulga deyiş. Oşu tartı, bunil hayınır, bunil yuvanır, urundu tüyetti, ben üdüvi gösterdi deyiş. Buna, işbaratı bu, kırgısakta halifat deyiş, ciddi okusunu studentler çiğit illerde okuturga ederdiler. Şular bu kulluğu kaytmana. Kulluğu kaytmana hem bir balanan horayım. Eşehine kaytayın indi. Angliyalı işte vurmuştum dey. Neytem hağınmazsın bunu. Ali yaşın yıllar otundan hağınmazsın bu diyen. Ne diyene mi hağınayın üfüler? Başka yazdı mı? Hem ısınıp da bu bala bısıraq badezden başka bilimele görmeden bulup çıktı. Oğa yemektepte hüyü tıyğı, yılılık, hağını tıyğı halınman, birinde de tigi torkılıp durulup, je üyde. Şanın eşehine itemin, nişe bu balanın kümülün torkup duratan türlü gayla bayramları ütkirbanın. Yol günleri kuyma kuy belişler düşürüp, tuğanlardan sakırıp, buna şunda mendeyler bir köngül yotkısınlar, işlerge teragini, ballar da tutulsun. Yani uylamağanın, işten başın bulşamanın. Bana ata işi gergel eytigi, odaktan balanı, ah balam, gitmekte teragini etip eytüden bir faydalayır. Belekeygen balanı tartıp tarafından, bir köngül yuvanısı tarafından eydir işler biterir. Ya yer hağından, ya bir yer hağından, ya öyle senin oğlunun hağından. Buna şimdi hağını tuyğuhun uyatırga gerek bolunur. Hem buna Ural Batır episinde şuğa bakım yahağam, aftarlar ilhe diyetim tügülmektir. Ataya şehirgine keşittügül, Humayya itabına. Yaşay turgan ilim var, ilhe diyetim tügülmektir. Humaygına tügül, Ural Batır üdünün yol barışını alaydı. O arıflanma. Yetim hırap yürüme sitilbeti. Eğer de min uğraklaham bundati, filmini tutup durma, üd ilim yapan. Buna şunda hüdder bilen bize tuğan ilge hücum demek Ural Batır episinalık başlama. Haber ortaban. Bizim halkta rumman, halkta var. Cevaplık, fak, atayın fakı, eseyin hatır diyen hüdder var. Buna bu bir güçlü. Hatta hem tuğanına ülkelegen saktala, buna bunda tarayın etet Ural Batır. Şulgende ülkelegen saktala, uğa karata nefreti uyan bitten saktala. Atayın fakısın, eseyin hatırısın. Mehine tağı bir takırgınayım de. Buna ballarga öğretirge gerek. Hem tağayın asıllanğa vakit olsa ülkelegen, mendeler anlayış, hem bir neme sebep gelip sıkkan saktala, turcu yapkan uylarga gerek. Atayın nesi karar bu meselede. Eseyin nesi karar. Buna bu atayı fakı. Esey hatırı, o big güçlü olungandır. Şuğa balağa buna şol yer de vakitte türlü mekaller bilen, uyundar bilen, şimdi bilgine eten bitirdi. Ana şol bir tigeslerini yaman tegen, ana uyduğu oynatıp paradı. Ana şol bir tigeslerini yaman tegen, eyti şul tutum küçük tehterlikte ol. Ballar
bir gün oynagandan һуң иртәгәһенә инәй шуны кабатлайык әле тигән. Чөнки аларда яңа фекерләр туа. Ни яхшы икән, ни яман икән. Ана шул яхшы белән явызлык, яхшылык белән явызлыкты турында төшенчәне өйрәткән сакта кайны бер балалар әйтә. Эй, инәй, менә мин яхшылык эшләмим дә эшләдем, яхшы эшләмим дә эшләдем. Үзем гел яманлык күреп тикерим шул кешенән. Яки башка төрле менә, яки үзенең туганын әйтә ул, яки әсәһен әйтә, атаһын әйтә менә. Алар гел кешегә ярдәм итә, үзләре гел яманлык күрә. Балаларга аңлатырга кирәк. Ул явызлык төшенчәһендә, яхшылык төшенчәһендә ул тотып карай торган бүрәк түгел. Ана балаларга ныграк аңлаешлы булган өчен әйтергә кирәк. Менә яңа һалган һөт. Ул һөттә бөтәһе бергә. Каймагы, шыйыгы, куйыгы бергә. Ултыра, шул һөттең өстенә каймак сыга. Менә кешегә эшләгән яхшылык та бер юлы гына һинең күзеңә күренеп кенә сыкмый ул. Ана шул каймак üskə qalxıb çıqqan saqları ola hatta hin üdüm avaylamayla qalaqın. Uylamağın yerdən bir izgilik kurahın. Uylamağın yerdən kimdir hine izgilik işlay, hinana ne işin iken de bilmey qalığın ehtimal. Buna bu nur menen beylengen kış, nur menen beylengen toyğular, ol bir yolığına kilmey, yaylap kelir. Ballarga bir, şunu anlatak, buna bir yolunu eğitip gideyim, nur menen beylengen tip, nurun kışı bir böyle İran'ı bütünlerim. Hatta buna ben bir kıdıkayga aytdım, balam neyse motor sana gitti, lakin bütün motorluğunda olaytıp, basıp, kürhetip, kişinin kudunu tartıp yerinde. Ağrı bulup yığır. Hatta hara ağrılığına teklim kişinin kudunu uğrasa yığatırgan. Sen yanırak ol inlige getip argan. Hatta mende diye sıkan balları var. Ben yaş sakta şul hüzde ekkeyne gireyim. Bana ben operasyaya yatırga yürüyorum. Kendime söz saktı. Ama şul tak hep ekken basıp yoluna tegen urumga benim söz saktı. O şunda misallar mına neyse mına bir edebi eser yazalım. Ballarga anlatırga gerek. Ne için edebi eser oturga gerek, hem ne için edebi eser yazılar. Edebi eser, bugünkü bulgan halde 10 yıldan, 20 yıldan, 40 yıldan hon, bu nişik bulay eken degen kurhetir için yazılar. Şunun için ballarga edebi eserlerden misallar keltirip de anlatırga mümkün. Her halde bugünkü günün ne yaşamadık ballar? Kileşek menen yaşadık. Kileşekte şulay bulay, bulay bulay. Turmuştan alıngan misallar menen hem edebi eserlerden alıngan misallar menen hem diğerlerden Ural Batırı dışında. Bütün temalarga vardı. Turmuştan kayı ağılmına alıp karamam, şol Ural Batırı dışında var. Men әле мына бұл жадғаным бик бәләкәй генә өлеше. Мен әле һаман туплайым, җыям, эпоста яңа неләр, төшенчәләр булсам, һәм исән булһа, мөмкинлегем булһа, утырып, калын гына итеп тәфсир ягырмын дигән уйдамын. Менә шуға һеҙгә еңелерәк булһын өсөн Урал Батырҙы анлау еңел булһын өсөн нашай 10 йүнәлешкә бүлгәндер. Һәм һәр йүнәлешкә үҙенә тәғәйен миҫалдар килтереп, һәм тәғәйен өҙөктәр алып Урал Батырҙан тәфсирендә яҙғанмын. Артабан мына мин һөйләрмен һеҙгә Ural Batır'daki terbiye meselelerini.
Тәрбие мәсьәләһендә бик матур итеп бирелгән. Кайда ул анда Урал батырда тәрбие итеп Уралда вакытта бар ул. Анда бүлекләп бүленмәгән Урал батырда. Кайсакта одан итеп тә булмаган. Тел тиге менән генә, киния менән генә әйтеп кителгән. Һәм шул киния менән әйтелгән урыннан гына эләктереп кенә алаһың да, һәм халык акылыннан халык иҗат иткән башка иҗади әсәрләреннән бәйләп, Урал батырда булай итеп әйтелгән, бында тәфсирләндерә әйтелгән, шулай икән дип бәйләп аңлатып куярмын. Шуның өчен мин элегрәк менә бу Урал батырга тотынмаганмын, чөнки әгәр булмаганмын, хәзер мошы тормыш шартларын өйрәнеп, бөтә халык акылы өйрәнгәндән һәм яңнан Урал батырды укып сыккандан һәм шул урынны шуның өчен әйтелгән, был урынны шуның өчен әйтелгән. Әйтәм бит менә ябай гына кичә әйттем икән, ябай гына әйбер теге Уралга явап бирдем. Бала әшәй милләтеннән булырга тиешме, атай милләтеннән. Ул милләт кем дип алһаң да була инде. Ләкин тәрбияне канга һалынган милләттән башларга кирәк. Һәммәй әйтә бит, әсән мине нурга коендырган. Атаһы коендырмаган, әсәһе коендырган нурга. Шуңа менә ике генә һүз әйтә май. Һәм менә буны эләктереп алырга кирәк. Чөнки мин уйланганмын. Исмәттә бала кемдән күбрәк ала? Әсәйдәнме, атайданмы? Ошо турында уйлап йөргәндән һуң менә Урал батыры икесендә җавап тора. Шул бүгенгә әйтә торган фикерем шул, һорауларга булһа, һорау бирегез. Мәрим апай, һез ошо юнәлештә генә бүген асыкланыгыз. Бүтән юнәлештә туктамайсызмы? Ике юнәлештә асыкланым бүген. Ирһез етем түгелмен һәм әгәр дә кирәк булһа, үтә күп булып китерме икән? Ике юнәлеш. Юк, Мәрим апай, һораулар бар. Бына хәзер һез әз генә тукталып китегез әле. Алтын тирмә уендары. Яйләүдә алтын тирмә уендары. Халык кайһы бер халык һорай нәмә ул дип. Алтын тирмә уендарын без телевизор телетапшырудан караганыбыз бар бит инде. Моны форма буенча шундагы уен ул алтын тирмә. Ике команда һәм бер-беренә һорау биргән икән. Бер һорауга җавап биргән икән. Алар бер тема. Мәсәлән, шул башкорт халык киемнәре. Башкорт халык киемнәре. Әйтик, менә ирләр киеме. Һәм шул ирләр киеменең һәр детален тәгаенләнеше. Элек куя күрһәтәгез, яки күрһәтәгез, балалар ни өчен мәсәлән башкорт баш киемнәре хәбәрге баш киеме һәм тыгыз итеп түгел, аз гына бигрәк итеп баштың ошында устырак итеп тегелгән. Башта әлбәттә үдегез аңлатаһығыҙ. Үдегез аңлағандан һуң балаларға аңлатаһығыҙ. Яки ни өчен менә еңе услай тегелгән, ни өчен билбау, киң итеп билбау булган. Менә булар тураһында бөтәһе хаҡында ла бит тормош сабаҡтарында яҙған бар. Һәм ни өчен кеҫә йөрөтмәгән, янсыҡ йөрөткәндә тормош сабаҡтарын алып уҡығыҙ. Һорауҙар, ни өсөн балыйта ҡуйылған, һәм башҡа шундай һорауҙар. Алтын тирмәлә бер команда үҫәргәндәр командаһы, бер команда юрматылар икән, үҫәргәндәр шулай итә, юрматылар һәм аҙаҡтан беҙҙәргә мерей бирәбеҙ. Был баланың фекер көйнәүенә ыңғай йоғонто яһай, тел байлығына ыңғай йоғонто яһай, һәм ул уйланып ултыра. Һәм менә шул бер тигәстә ни яҡшы тигән әйтештә бар ул шуға ҡоролған. Һәм юғары
мәкалдәр, кайберләр яңышрак аңлаган, ләкин файдаға яңыш аңлаганнар бөтенләй быга тиклем телгә алынмаган мәкалдәр икән. Улай түгел. Без җәйләүгә килгәчтә балаһына карап, мәсәлән, җәйләүдә 40 бала икән, без 20 мәкал яратып язабыз. 2 ырыуга 10 мәкал, 2 ырыуга 10 мәкал. Ошо 10 мәкалды бала җаваплап бирергә тиеш. Һәм 6-7 көндәре без югалган мәкалдар уен уйныйбыз. Иң киң таралган мәкал, мәсәлән, 7 кат булса 1 кат ки. Шул мәкалды тагырга язабыз да 7 кат булса 1 кат ки. Шуны 2гә бүләбез дә балаларга бирәбез. Bütün мәкалдәрне 2гә бүлеп балаларга таратып бирәбез. Һәм балалар үзләренең ишен табарга тиеш. Ошо мәкалдың бере тотала баш харф менән язылганы, başı, мәкалдың başı baş tarafına yazılır. 7 degeni sanın 7 kat ülse, ben de kim benim doğumum? Bu мәкалды bilgen kişi elbette tilgin hata olsa. Bu dikkin tarafı мәкал, şunun sonra tabi yengil, bir ikinci rəf мәкалдар. Hem bu мәкалды tapkan kişi olga sığın basa. Şam ikinci rəfdə, üçüncü rəfdə basalar şuaytıp мәкалда tegil basa, hem мәкалga anlatma verir başlayır. Buna altın tirbelerle şundayrak formülaşlardan görür. Yuvalan мәкалдар, neyde mümkünlüğü var, neyde uyundu diye kabul etme ballar. Buna şulay işledir. Şul tüpüm yuvalan мәкалдар kılık gelip sıra koyacakta ballar yanlış tabışa. Yanlış tabışıp gelip bakalarda okuhalar başka ballar gelip diyorlar bulalım. Çünkü мәкалды yatlamalı olur. Şulay da biz yeylevden koykansak her bala 10 мәкал yatlıyor. Yatlağına tügül onun anlatmağına edi. Şimdi oyundan devam edip eytem et. Altın tirmeyle oynargan edim. Ballar kadar anlatırıp 7 kat bulsa 1 kat ettim. Мәғәнәһен, менде ысырап табыл мәкал әйтелә, менде мәғәнә алынғанага. Һәм балар жауап бирергә тиеш. Шул аңлата алдым микән? Сорау бирүчегә. Рәхмәт, Мәрим апай, аңлаттығыз. Тағы да һорау. Миңә шундай һорау язып биргәндәр. Мәрим апай кайдадыр һөйләгән ине. Үзебезнең башкорт балалар уеннарын тергедәбез дип. Теге ат сабыштыру, бездә бит инде анда ат сабыштыра алмыйбыз. Балалар менән нисек эшләргә, ук ату, шуннан һәм теге ултырып, нисектер уйнайдар, кул астында булган әйберләрне кулланып, нисек эшләйдәр. Нинди ул һөйләгәне ди, шул ук атканда нисек итеп эшләйбез, нинди материалдар кулланабыз. Шуны һөйләһен әле дип миңа язгандар. Сабыштыру бар. Һавантой һәр вакыт бәйгенән башлана бит инде. Без узун үтеп, теге тал сыбыгынан бәләкәй сакта уйный торган икән, атса талгаплан. Шуны хымак итеп, ат сабыштырган көн балаларга ул бик кызык була, бәйге дип атала бит ат сабышы. Һавантой башланганда балалар 1 кат урап бәйге сабалар. Һәм иң беренче килгәнгә әлбәттә Бишмәрәй һәм артыган китәмәрәйләр. Ул кабакты шулай. Юк, әйттем бит инде балалар үзләре эшләй. Шуннан һәм таяктар эшләп алабыз. Аны мен Лев Толстой бик һәйбәт итеп өйрәнгәйдем аның тормышын, иҗатын. Чөнки башкортлар арасында булган бит инде. Башкортлар арасында фикерен беләм дип башладым да һәм ныклап өйрәндем. Шул вакытта мен укыным. Лев Толстой башкорт сабантуенда шунда уенда нык яраткан икән дип, ул уен нинди булган шул хакта языла. Димәк, балалар
Kapma karşı ultra bir tege neyler ağırlıkta bir yaşları bulurga tiş kapma karşı ultra tavanların tereyi hem yardım metre samaha uzunlukta tayaktı tuta. Sol tayaktı tuta vardı hem birbirinin tuta var. Tavan tere birbirinin tutarlar. Endi ballar oyun yaratta münalimin halgayım şekilde oyundan neyi var indi, fatah var indi. Eğer de halmagan bulsak birden halırdı. Ondan video halgan bütün de ben halı bitip paralık mı yıldızlar hala ama. Hede bık vargan iteşek mi var. Buna o şu oyun bebekleri de ondan tu beriş oyunu şundan hon bir oyun var elbette. Burun bastırıp ödenin mergenmegen hamagan oyun. Taş veru. Buna ona korkunçrak bir bana tigidu ihtimal şu vakitte uğatu da varlar ne haksızlık taraf ettiğinde terbiyesizler koruptuna tara ayırım urun bildeley. Hem buna şu taş veru dile bir eğer de ne tek tergibet bir kızık oyun bulur. Bunlar mergenlik hem ballar olasıqa taşlay fizkultur oyunlarında granatlar targılan ketildi. Başka balları taşlar oyunsa bir mergen bulgan. Bu halma urlağı deytir oyunları. Hem halma urlağının var mı? Taşlar oynayıp halma urlağının var mı? Şunday oyunlar. Bundan hırası perge ülkelerden hem tağın inde oyunlarda terbiyelerden mümkün. Bir yıl uçalından bir kızık oyunlar alıp bilgeyni. Buna men o oyunlarda yapmagan mı? Bana yapıp o oyunlarda oynatarga taraf. İnşallah yigitten tava var bunda. Şu oyunlar hakkında bunlar bir tane Rahmet Orman'ın mali. Tağın bir hırı. yok. Ayı. Irı bayrağı üstün küreş. Irı bayrağı üstün küreş. Ayı. Arı bayrağı ayı. İki arı birbirine karşı bir arı bayrağı için yarışırga tiş. İki arı aldanıp ölümden bittiğinde bir yağın batıra mesela soluk. Üşergen arının bayrağı. İkinci yakta tıra yurmat arının bayrağı. Hem o şu bayrak için küreş başlana. Urkanan şikkabla bu oyunda bile hedi bir barba zazman etip oynatatırgaylar elektrikli. Başlıkça itip alıp bir arı bayrağı için küreş aldı. Hem o şu bayrak için küreş vargan sakta şiir itip alalar, şiir itip alıngan kişini tutkaralar. Ama ballar bile o. Hem tek ihterine gine düşme paylaşakta. Sakına başlap bir hem terbiyesizlerden ikna düşüyorken bir kızık oyun. Bana ballar bu oyunda daimi oynayırlar. Sonra tağı birine eğiteyim. Tecrübe ederek terbiyesizler koyu vakitte spor meydanına yeki koyda bulamına ballar bu oynarga sığarlarda türlü günlükler, türlü evlilik vargan çakta üdleri koydalar bular. Her vakit ballar yanında bulurga kerak. Göz kulak bulurga kerak ballarga. Uylamagan yerden birine kelip sığıu ihtimal. Şükür aytam bitmene kadar bizim yeylev 92 yılda başlangaydı. Endi ortadan da şulay bulsun. Bir günde de ne bulgan yok. Mende bir tilge alıp hillerlik nasar көрүнүш bulgan yok. Bir taptır gına bulup kaldı. Anahında benim gayet değil. Ulu kıymetli telefon yoğaltkanda bir kimlere etmey, terbiyesizlerle etmey, o telefon yoğalganmı yok mu? Anahında bilmeydim. Miliçaga barı halıp etip, eti teklegende kilgen. Ne kadar elbette indirmeni.
индермәнек һәм балалар был кызык кына булып калды. Алар аптырамалар, чөнки бере лә алмаган. Был күзәтеп торган булды инде, әгәр дә телефон алган бала булса, классыр, эттән куркып, шул уйламаган yerden шундый гына әйбер булып калды. Гомумән яйлауыбызда шөкер белмәле булган. Сыга беренчедән балалар үзләре җаваплы карый, икенчедән тәрбиячеләр күз кулак һәр вакыт эргәһендә. Мин җәйләүдә булган чакта карап кына тора идем. Балалар барыбыз ананда бит, ана мәйданда берәүдә юк, был мәйданда берәүдә юк. Тиз булыгып, инде шулай гына, менә бер генә минутка, 2 генә минутка, икән 1 минутка булса ла алмаш калдырып, 2 минутка булса ла алмаш калдырып. Балаларның үзләрен калдырып йөрмәде. Балалар күзәсеп йөргәннәр белмә, булуы ихтимал. Бер вакыт менә шундый башкортча белмәгән балалар килде, күрде. 3 бала йөгереп йөргән дә балалар, асфальт өстендә йыгылган да, икәү тубыгын һәбәргән. Һәм өченче йөгереп китте. Кемгә әйтергә? Мин тәгәрәннән карап торам. Булар миңа килә. Миңа килә илаганда. Шуны тик туктап калдылар, килеп китмәделәр. Теге өченче баланы көтәләр. Ни өчен? Чөнки мин балаларга әйткәнмен. Минем менән фақат башкортча һөйләшегез. Минем менән бер генә рус сүзләр тотмага дип әйтеп куйганмын. Һәм булар тубыктың нимә икән белмәй икән башкортча. Шуннан теге йөгереп киткән өченче бала үксә була дип йөгереп килә була. Ага, кемдер үксә була дип әйткән. Менә кемдер карап өлгермәгән бала йыгылып киткән. Һәм теге тел белмәү галәмәте лә бар инде. Шуңа телгәләр нык ихтибар итегез. Тәрбиячеләр, әйдәүчеләр тап-таза итеп һөйләшегез. Мөмкин тиклем таза итеп һөйләшегез балалардан. Теге кайһы вакытта сүп һүзләр дип әйтәбез бит инде. Уже пока менә шундый һүзләр күп бездә. Урыс сүзләрен кыстырабыз да егәрәбез. Мөмкин тиклем андай һүзләр кыстырмаска тырышабыз. Һәм балаларга әйтегез, менә моңлы йырлар атабыз. Йырның моңлылыгына карап билгеләйбез. Матур йырмы, матур йырлармы, тел дә шулай. Ни тиклем таза, ни тиклем бай итеп һөйләшәбез, шул тиклем уның безнең күңелебезгә, янебезгә файдаһы күбрәк була. Ул туган тел барыбер җир ул. Рәхмәт. Соравлар өчен тагы булһа. Рәхмәт, Марьям апай, рәхмәт. Әле булыр әле. Менә мин язган һорауларга, көндүзге һорауларга һеҙгә әйттем инде, яуап бирегез дип. Шуннан һуң Марьям апай әле генә әйтеп китте бит инде, кисә әйткән хәүефһеҙлек булдырыу, хәүефһеҙ ял ошо була инде. Хәзерге заманда бит инде ошо пандемияға бәйләнешле рәвештә быел бәлки тагы ла шарттар ныграк талаптар булыр, шарттар лагерда шарттар һәйбәт булырга тиеш, талаптар тагы ла ныграк булырга тиештер инде. Шуның өчен был хәүефһеҙ ял дип атала. Хәүефһеҙ ял әлегә баянғы ошо программага бәйләнешле бит инде. Мәрьям апа әйтмешләй, шундый матур саралар үткәрһәгеҙ, анда әлбиттә балаларга бик күңелле була. Тагы ла игъланды кабатлап әйтәм инде. Июнь аҙағынан июльдең урталарына 21 көнне һанаһагыҙ инде 25-26 булыр микән июньнең аҙағынан башына бит инде республика кимәлендә үткәрелгән яйлау профильле смена. Шунда хәҙер бына иртәгә мәгариф министрлыгына барғас, шул һорауда күтәрелә инде. Минең әле нигә спискка кеше күп кермәгән, әле бернисә талантлы яшьтәр инде. Минең инде һорауым һеҙгә, уҡытыусылар, һеҙҙең беренсе смена бит инде, беренсе смена үҙегеҙҙә үткәрегеҙ. Кемдең теләге бар, ошо республика кимәлендә үткән лагерҙарға килегеҙ әле, тәжрибәле уҡытыусылар кәрәк. Әлбиттә, бында элек эшләгән уҡытыусылар булһа, элек
алып барган тәҗрибә туплаган укытучылар булса бик шәп. Чөнки Мәрим апай кисә әйтеп китте бит инде. Әйдәүчеләр студентлар булса, тәрбияселәр олы яшьтәге кешеләр булып, һәм уларның тәҗрибәһе булырга тиеш, һәм улар һәрвакыт балаларны гына түгел, студентларны да өйрәтеп бирергә тиештер. Үзләренең тәртибе менән, үзләренең ошо оештырган сораулары менән үзләре вакытыннан безнең студентларны да өйрәтеп бирергә тиештер, һәм үзләренә алмашып үстерергә тиештер бит инде. Шуның өчен үтенеп һорыйм, әгәр дә инде һезнең теләгегез бар икән, һез миңа языгыз, электронный адреска язырга мөмкин, шылтыратырга мөмкин, бында бүген үк әйтергә мөмкин. Шуның өчен мин үтенеп һорыйм, безнең Гөлнар Римовна етәкче буласак бит инде, ошо республика кимәлендәге профильле сменала ярдәмчылар кирәк. Һез ошонда укулар үтәһегез, тәҗрибә туплайһыгыз, һәм күп материалдарыгыз бит инде. Онда бит инде безнең көндезге ял үзе генә түгел, көне буе балалар менән төне буе бергә булырга тиеш, һәм онда тагыла ул кызыклы бит инде. Мәрим апайна үзе үткәргәс, белә бит инде искиткес. Әгәр дә мин ул тиклем теге практик булмаһам, Мәрим апай безнең практик, шуңа аңа һораулар күп, бигрәк күп. Мин теория менән генә шөгыльләнгәс, Мәрим апайның теорияһы ла, практикала һәм бергә бара. Шуның өчен һорауларыгызны әйтегез. Шул тиклем үтенеп һорыйм, һорауларыгызны әйтегез. Ошо республика кимәлендә үткәрелгән профильле сменага команда йөргән безгә ярдәм итегез. Теләктәрегез бармы? Чөнки барыбер да тагын әйтәм бит инде, һәр беренче сменаны бетерүгә, икенче сменага акча түләнелә, студентларга ла, укытучыларга ла, бында бит инде эш хакы була, бында акча бүленгән, һәм хәзерге вакытта ошо лагерьга әзерлек бара, һәм мин һезне көтеп калам инде. Әлбәттә, һезнең ошо списогыгызды һорагандар инде Мәгариф министрлыгында ала мин бирелмен инде. Яшьләрдә бигрәк тә, чөнки улар һезне һорага итәләр кайһыларыгызны ошо лагерьда эшләргә. Гөлнар Римовнанан башка, Гөлнар Римовнаны алар тәгаенләп куйгандар инде, етәкче итеп. Шуның өчен бына без көтеп калабыз. Чөнки ошо республика профильле сменалары кайһы вакытны яңалыш була ала китә. Чөнки әзерләнмәгән кешеләр бара ала. Әзерләнгән кешеләргә караганда берничә шулай булып китте. Тик адакы елларда әйбәт булды, чөнки анда укыган, белгән кешеләр эшләй бит инде. Мәрим апайга нинди һорауларыгыз бар? Бөтәһен дә хәзер җыегыз, әйтегез, һорагыз. Мин программага тагын тукталып китәһем килә инде. Ошо программала карагыз әле, бына беренче көндәре бит инде язылган нисек итеп башларга, нисек итеп бөтереп куярга. Адакы көндәре бына шундый зур гына сораулар күрһәтелгән. Анда плансетка итеп түгел, нинди юнәлеш менән эшләргә, нинди сораулар үткәрергә язылган. Әгәр дә инде ошо программаларда ниндидер сораулар килеп туа икән, һез яңадан миңа шылтыратыгыз, яңадан миңа җибәрегез электронкага. Тәрбиячеләр, әйләүчеләр балаларга шулай итегез, булай итегез дип үзегез читтән карап тормагыз. Нәбит тауга артылырга булса, иң тәүдә һау инергә булса, иң тәүдә төшеп китәйем. Быел башларга булса, иң тәүдә төшеп китәм. Арттан балаларны ияртергә кирәк. Шуның сар берәү әйтә, "Бакай дишик иванмайһыгыз" дип. Әйтәм, балалар картлыктан куркырга тиеш түгел. Ана Мәрьям менә картайганда белмәшә алмай тик торып дигән бу фикер ятырга тиеш түгел. Балала күңел яшь икән, һин бөтәһендә лә һәр вакыт алда башлап йөрүче, тәрбиясе, әйдәүче икән, һин башлап йөрүче. Инде башлап йөри алмаһаң икән, балалар менән эшләргә түгел. Шул. Алар башта кызык тора. Ой, инде төшеп китте бит тауга дип. Әйдәгез безгә төшәйек. Менә шулай бөтә ердә лә башлап йөрү. Иң тәүдә булыгыз. Рахмәт, Мәрим апай, һорауларҙы ишетмәйем, күрмәйем, яҙмайҙар әле. Һораулар булмаһа, хушлашырға ваҡыт етә. Исән һау булығыҙ.